tiktar. Mar sin a an sé se. Gavan tú technology níos fearr nó No, she's níos costa. Tá saoil níos costa is ná mar a bhí an dómas an geall ann fadó bhís tá gachsáis dá ann inis idir atra. Se? Ceir captain tú bailach fiú. Cos é? Ceir captain tú bailach fiú. Right, mar captain ar bailach clia. No, ní rá ná. Se? An sé cinál bránach i fegan in a sráidna who she is an fadó hin sin fegan in a sráidna níos táim. Má thu si is sráid don ní réal bhí sé ó chunas ra sé fadó sin chunas le sé níos. Sé sé cinál bránach sé. Tá ceart agat go bhfuil an saoil áirithe ag tanid na bóir áire agus ní hatníí an cuideacha an dearcha lumsa nó an design nó chuidir na tithe.